ffowlin. Sausage. Sausage. Darky crust. YFC. Be chi'n neud? Wel, be chi'n feddwl i neud? Ni'n caru. Dim cystadleuaeth y deuawdoniol ydy hwn? Excusewch fi'n wir, ond nid deuawdoniol yw hwn, ond deuawd serios yw hwn. Ie, ni'n ymarfer fel Eisteddfod Genedlaethol 2020 Tregaron. Ydych chi wir? Pa clwb ych chi de? Clwb? O, chi'n meddwl o clwb? Cyffi? Pa clwb cyffi ydych chi? Wel, fi member o'r Tesco Club Card, cwch chi. Nage, pa clwb YFC? Stradflir. Ie, Stradflir. Ys pryd mae'n y clwb yn Ystrad Fflir? Ysrhyw Nerawd. Beth yw eich enwau chi? Bidwal a bidwal. Ma bidwal Tregaron. A ti? O, bidwal a bidwal, yma bidwal Tregaron. Mae dach chi'ch dau yn ddim enwau? Odi, ni'n twins. Identical twins? Odi, os chi'n troi'r golau off. O, hwne, twins? Wel, na fi yn y doctor, ond ydyn ni'n geni. Am Dr Rhyfedd, yn lle rhoi slap i ni, roedd slap i nad yn lle ni. O, mae rhaid i gael o'n pwysgol y sir, y cadeirydd a'r sywyd am hyn. Esyn, Ivan! Pwy oedd yna de? Oedd hi'n hen fenyw gas. Oedd hi fel atyladd o hyn. Ie, hwnna oedd YFC. O, wy fel atyladd iawn. Atyladd iawn. Wel, ti'n gwybod beth? Wy'n mor excited i Eisteddfod Tregaron yn 2020. Eisteddfod Ceredigion i dwal. O, ie. Ond yn Tregaron mae hyn yn fe. Wel ie, mae pobl ma o Ceredigion wedi codi lot o arian i chi. Wedi eisteddfod bod pobl Cerdydd yn codi digon o arian llynedd, no fe? Ie, wel, pobl Caerdydd. Lot o swan a dim byd yn banc. Na, wel, mae da fi jobyn yn rili bwysig yn Eisteddfod. O, ie? Wel, fi'n helpu'r Arthurwen. Arthurwen? Ie, dwi'n, y bosman, y main man, y prifardd. Ie, yr Arthurwen. A beth ydyn nhw'n neud, e? O fi sy'n cario'r sort. O, clefydd, fe? Ie, na ti'n gwybod, pan maen nhw'n mynd man, pan maen nhw'n mynd, ha oes, heddwch. A fi sy'n neud na, as bydd pawb yn gweud, heddwch. Wel, bydd popeth yn gwyd. Ond os na ydyn nhw'n gweud heddwch, bydd rhaid i ni man a choco pen off. Ti'n o'r ffrind nawr? Gobeithio i hynny ddim yn digwydd. Ni ddim meswf nad yw'r holen grafen hon. O, ddim yn wisgo yn special. Wel, ond mae bach o problem da fi. Na, dim gwisg defnydd gwyn da fi. Na, i wneud yr osel. So, fi wedi improviso. O, gwrdi. Be ti'n neud? Wel, fi wedi uso hen cyfer Continental Quilto. A'i ôl yn os. O, iawn, gwrdi. Wel, chi'n gwybod beth? Cynfrys i rhan yn y celfa chrefft gyda'r dŵr. Na gyd o da fi oedd canfas o gwyn ar y wal. Wel, gofynodd y beirniad am esboniad. A wedys i ma buwch y boi'n cael y teitl. Wel, gofynodd y wedyn, le oedd y porfa? Wedys i, bod e fiwch di byta fe gyd. O, wel, wedodd e wedyn, le oedd y fiwch? O, na beth yw cwestiwn stupid yn y fe. Wedys i bod y fiwch, di mynd i wylo mwy o borfa. Wedyn o te, Bidwal, ti'n barod o te? A oes, heddwch! Heddwch! Wel, mae fe'n modern iawn, dyw e? Ond fi credu gyda'n licio fe lot fi. Wel, ti'n gwybod beth? Fi sydd wedi cael y jobyn mwyaf pwysig yn yr Eisteddfod i gyd. Fi ddim Eisteddfod yn gallu digwydd. A fi ddiflas iawn na. Wel, beth i'n ei Wel, dyma fe'n dda fi. Fi ddim yn bach dim rhaid eich bach. Dyna cath nawr e, a ti'n fwy boi bach. Na tro rown i fel nabod i pawb nawr e. Prif glanhaul toilet. Oes blockage? Nagos!